Bwega muraithire wa Meru TV rukiriru thongi rukiriru katharwatwe na mbere kwa tukiona kanya gautirima kiri mubango wetu wa turinge ime mubango wetu na mbere kwa tukiwatanagira kuma tharere ya rukiri mwanke tharere ya thaa inya chungwa chetha na himunde twekungwagira menke 15 kuma kwambiro wa katiba ya Imbia kirigira ati mawena gantu okenera kiri katiba eno ya Imbia yithiritwe na mantu kathumba tu katiba eno yathie na mbere kwigwa ikiyaga mwanka 2010 katiba eno yaire na mututigi former president Mwai Kibaki urathie na mbere kwigwa agitigira ati kwina mbere kwekigarura kana ikiandikawa bwega kengo gutira ati yena sheria irigo itakwinyiria mwananchi kirikana guka nyuma kana gunyuma kwa ena sheria kathombira cia thiete na mbere kwigwa ikionekana ati ikwinyiria mwananchi na kwa ugu kitumia thie na mbere kwigwa iki thondeka wakairi bwega na rugendo ruru kiya mwanke muthi turi tukiringaga mwanke 15 kwigwa twina katiba ino yeme mbere rutiarie muno kanthi na mbere kwange kumenyithagia bara marikiri metha yetu ya ndeto kawithira bambitana ni family nazo Kimathi Ruterwa rungi mwerekere wakwa ni Alex na chietu tugachiambiria kagitaniaka. Tuchiambiria kagitaniaka chukuru chiambiritie guchokwa na raindi ngwatine ya thithia bonda boda kuma miru batongoreretwe ni baraza aurane mukaririgiti wago thiritoki nambere kwa bakiromba athithia bonda boda kwigwa beri itho njirani na muno nkuruki utigira ati bakwina mbere kwa bakithingatagira sheria chigitwe barabarani tanjira imwe ya utetheria na kuona ati mitino ikuthina mbere kwigwa ikinyianyiaga barabarani mwaniki wetu wa Ndeto Mutu wa Kiambi gatuambirie na ripoti ino. Ngwatanĩro ya aringi biashara ba bodaboda ya kaunti-inĩ ya Meru batongeretwo nĩ John Barasa ũrĩa nĩwe mũkarigĩti wa Meru nĩ bakũrombetithia bodaboda kwĩmenyera kumana na mĩtino kagitene gaka cukuru igũchokwa na nkũrũki kũthingatĩra mawatho ya barabara nĩ kũnyianyia mĩtino ĩngĩ. Waendeshaji wetu wa bodaboda tunaomba kwa sababu tunajua leo iko bise, gari hasitoshi, pikipiki hasitoshi, msiende kubeba excess. Kwa sababu mara mingi unakuta vijana wetu wanabeba watu watatu, waina au wanafunzi. Na ujua hao mwanafunzi si ati ni mwanafunzi ni mdogo, huyu ni mtu mkubwa na wakati unabeba watu watatu waine na wako na bagi, hiyo pikipiki inakuwa pikipiki itakuwa msito. Na ikiwa msito hata kukontrolu kwa njia na magari zimejaa itakuwa ni shida sana. Nkũrũki na rombete aciari kũmenyerana bao kumana na bikibiki kaingi kobaka mata akiuga bamwe bao ni akora na enyange baicithete kire biashara eji. Wazazi wetu wahakikishe wamesika hao watoto mikono, wamehakikisha mtoto ameingia kwa gari na amesafiri vizuri. Na kama anatumia bodaboda ajue ni bodaboda gani ambao amemweka, asiwache tu mtoto aenda ajague bodaboda vile anataka. Sababu mara mingi siku kama ya leo unakuta wale wa bodaboda wale wamekuja kujitokesha wakijiita wana bodaboda ni wale ambao ni walagai. Utakuta bagi za wanafunzi zimeenda akifikiri ni mwana bodaboda, kumbe ule ni bodaboda ambao ametake advantage kwa sababu anajua watu ni wengi na town iko bise na wanafunzi wanarudi shule wakuje wawaibie. Ni untongorokia rombete mbeu mbithi baria bagwitonyithania na biashara ya bodaboda kwithira bari na mitugo imega muno na anabashukuru. Usibebe mwanafunzi labda mama yake amekupea, labda umechukulia mtu anajua ule nani umebeba, alafu umeenda amekuambia niweke kwa njia, bado kuweka kwa njia kesho ukuje kulaumiwa. Kwa sababu hiyo mtoto kama hatafika shule, ukumbuke wewe ndio utakuja kulaumiwa. Kwa hivyo tunasema ukiwa umebeba mwanafunzi hakikisha umempeleka kwa geti na ameingia kwa shule, basi sasa wewe rudi. Kitu kingine ningelitaka kuomba national government na county government waweze tukue tunasaidiana kama wakati kama wa leo. Ukiangalia mimi kama wakati wa leo kufunga na kufungua, mimi nakuanga na timu yangu ambao ni ya Meru County, ambao imecover Meru County yote. Ukienda upande ya South Imenti kuna timu pale inahakikisha wale watoto wanaingia stage pale, wanachukua magari zao, wanachukua magari, wanasafiri salama, hakuna wizi uko pale. Kira turende omba kwaji riders bonde babikibiki Meru County de kapa make sure mwana ora bakamata gweta kinya skuru ure abati na akamutera njerene otherwise abati gweta mukinya mwankaria etete na actually kinya charges ira toria tukava overcharge leka tumbe kurubari ya fair price nikenda
nikenda tukomba gukara na urumwe. Kiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Mbita Mutugi wa Kiambi. Iboiga nwe waziri Reverend Karen Karia Kaberia, waziri wa kaunti ya Meru, nethiritwo akiriunga kiri mathoko mwanya mwanya na arantereche South na kibora ya kwibandikithia kiri ithurano bia tariki 18 mweri uyu wa kenda bia mathoko inara nkurukia thiritwo kinambere kwa kiariria miradi mwanya mwanya yothi na mbere ya thirikari ya Reverend Mutumantu ithinkina muno nkuruki akinyeria kwariria mantu ma municipality ya Nkubu. Mwandiki wetu wa Ndeto Jeff Wagituma no guturikithiria riboti ino. Nawe waziri wa kaunti ya Meru wijikeneja Reverend Karo Kaberia na riungite South kitoko cia guntu guku na kuria biashara ni bethere bagiciandikithia nikenda bakethira bakiringa kura kiri ithurano bia mathoko nabio bikethira bikithithika tariki 18 mweri jwa kenda mwaka juju. Twambiririe na thoko ya Nkubu na twejete kubwira ati buciandikithie kenda bukomba igitare kuringa kura rĩrĩa twerekeretie tariki 18 mweri wa kenda bukethirwa bwithuranirite kenda bukethirwa buciandikithitie kenda tukomba kuona atongeria babega baria bakomba kureta mantu jenu na aria kaunti baria bakomba kweja kubutetaira kweja kwaraia mantu jenu na turiuga kithurano giki gote muntu ukathurwa uria uti wa thoko eji baria bakathurwa ibathoko eriko ibathoko eje kwa utwithuranire na tariki 18 mweri wa kenda twethirwe twithuranirite kenda tukomba kuthurana. Ni aria nkuruki Reverend Karo augite gavana Mutumantu ithinkia agakinyaniria mirandi thokone ya Nkubu jauria ethirite agikanira wirane na biashara thokone iji. Innovation ya Kioro ankwenda kubwira ati gavana wetu augite ati Kioro giu gikarekebishwa na mpwe mono uria kumbikana nonto mbeca cia kurekebisha Kioro kiu irio kwa ugikathithua gikarekebishwa rwa mono uria kumbika thoko nare kura ikarekebishwa na ikarekebishwa mbere ya Ngai yura no jora twarekia kuga thoko nerengi ni ati thoko ere ikarekebishwa kinyayo mbere ya Ngai yura tukarita barabara iria ibatere kuritwa thokone kenda wanabiashara bukirita ngugi buketherwa bwena nafasi ya gukorokeria into bienu boteingeri ibange. Akirikiria Reverend Karo na ugite kinya thoko ya Nkubu na ndiri akwi kwa municipality ni untu bwa ngwataniro injega katikati ka gavana wa Meru na kariba guntu guku. Town area His Excellency the Governor akuga ati ni eka the next municipality ndene Meru eka municipality gita lete kuraja na twena chairman wa kirani ya Taita amwana baotwe na Arua na ibombere kuriongera gavana ofisine na kwena manto jara betekanererie na ingwete kiate town eje ikomba kwa municipality kenda bukomba kureta gerwa mbecha iri ikomba kureta development itiumetekere thirikari ya county yake ikiuma egoro nare koma kwa World Bank ikeja gwaka municipality ya Nkubu na kwa twete na mbere tukigwatanaira kenda municipality gatweka reality na gavana wetu committed kuona ati municipality ya Nkubu ekwejanwa rua mono uria kumbikana. Nkiripotera Meru TV Mbita Jeff Wagituma. Iboiga Jeff Wagituma nonto bwa riboti ino na bwa karibara iruru na ratigania West Bethel tubakina mbere kwa bakibu mageria na kumeneria tongoria bago
aria mujumbe wago MCA governor bonde akiuga ati bathie na mbere kwa bakibateanagiria kire mirandi ya uthii na mbere. Riboti ino turikithiritwe ni mwandiki wetu wa Ndeto kuma Ntere Irada Mzumuturia wa Thirinja. Akariba leiroro na ntoreri thunukirite ndene gicumba gatigano esti bachumirite na muthoro munene na kuminaria tongoria bo ikiraba kuibethirite bete no nontu batona barabara kuntu kustima kana kinya cibitari tora rere to ne tora rege thagene muthemba nontu ogaya witia na barabara embwa nende nya ya maremero ogaya witia yo mbwa stima we chitiera kuma lemoro kwena mao to testima kuma lemoro kwena mao to teroe kuma lemoro kwena mao batu kinya muram to teona ko batu to kayo kama to nye bikibiki tumeta ya kenja eto ya tore kyo kinyera lemoro to atiero bikibiki kuma lemoro to ka orantaka kuma lemoro mwaka ko yao ado eta kwera roe mweronkanga mumo mweronkanga renge nonga to ka uma to kana ma kethimene kera kenjinjere malia choro nara ora ko batu to terutango engene ko etia kwererera roe tenge Lawrence kinoti kumantore ko to lairoro kintu kiron ko bai kwarere kintu ya security ko to security kintu ya skuru kintu ya civitare ko to batu idara to rat bagaria kama tayari rube kithakene kinene sana civitare ni ikora yokoe tomba wajwa imoronkanga na mengerene nara pio kurayo koe akenja na nara saindi lakini to murungu atethi akaribana ndi batumanite kiringa vana kaunti Meru Revendiza kimutuma ntwethinkia mubunge we shumbwe getigano John Kanywethe Mutunga mone MCA wa Thona Njimuchoi ikiraba wita tongore baibethirite bebateaniria ko inkuromba nete yoge nene MCA we Njimuchoi mweshimiwa weto ntwethingia Kuna tuikerwe ke tu ombe otobwetheria barabara ena ke otobwetheria barabara ingwetekia kinyabia gore bieto bito koruta mindrene nao totomba korerwa na mauria to korerwa ayo ya thogona nao mauria mae ngabana wetu burumuru ngamutethi to ra to inu thai atotorana kamuramu tona kamuramu badu manta kobua into kenge kinalo ga to ya buru thina roi badu terwe to rai buru to ya kona roi kwe a to ra leiro buru badu manta to akobua na yem tambaya kwithana ruru kwana kwa wenja bonge boya thatu badu ito ne rupio to testima ko wetu buru badu na stima kuntu ta limoro na raura kana rengi na ra kuntu ta kan tebene rengi na nga moro na ro mwisho na ra buru na saindi ya kithina ra ende badu no thina to no buru inkuromba buru MP wetu na mutuma buru batu igiro ke buru batu shura batu kwitheno atia kiriro ke to ke kinyire ngabana na Mutunga baombe otwile la boya yana metho yake o kenda tu kara yantu barabangi ko wenri nkuromba rure romba anya to njera githima ke moyo nto euro ke area o kenge agenja lairoro ao kana to njera nyabiele ko batu to tethuka kiripoti na Meru TV kumatia ni Betanda Mzumuturia wa Thirinja. Iboiga MCA mirongo kena na bathanthatu na ara kaunti ya Nairobi bethiritwe bakirutha micemanio na speaker wago kubanga ni bora bakaina mbere kwa bakiruta gitini governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaya hamwe na amunini wake na ara ma MCA bethiritwe bagitaririe na kuga ati Sakaja nethiritwe akira mu gutungatira kariba Nairobi na njira irambegana muno nkuruki bakiuga nethiritwe agitumira kinya obici yake nae been called by the speaker himself to update members on the challenges that they already put on his desk and they have not been receiving solutions for the same. So the members raised the issues of bursaries. You realize it's only Nairobi County or one of the counties that have not been able to distribute bursaries to the residents of Nairobi. There was also the issue of WDF, Ward Development Fund, that has not been working according to us. We have had stalled projects where we have not received any answers from the executive. There are so many stalled projects within the wards, and the residents of Nairobi have been asking why those projects have not yet been completed. The members are also saying that the governor is not in touch, completely in touch, both with the ground and with this assembly, the members of this assembly. 3/4 of the members who make calls to the governor, he does not reply or call back
to these members. So there's a question of communication between the executive and the assembly, and there is also the issue of his failure to come out on the issue of the broad-based government. He does not give direction on the issue of broad-based government. There are some issues that are supposed to be dealt with by the intergovernmental laws that he has failed to do so. So many of these things have not been implemented. The issue of motions, the bills that have been passed before this parliament, before this assembly, he has not taken any implementation step. And we are very cautious on these issues. That's why members came on board and they decided to discuss these things with the Speaker. One of the resolutions that have been passed by the members here today is that both the Governor of Nairobi and his deputy must start packing. And we are not threatening, we are going to do it. It will start very soon and all members are coordinated, and we believe that by next week we'll be having a retreat on the same. Today what we had here was about 96 and over members who attended Kamukunji. Remember, this assembly has 122 members, so therefore we are over and above the numbers that are needed to impeach both the governor and the deputy. Ibwega kariba kiborione na kinyantumburi bethiritwo bakinambere kwigwa bakibu magiria na gutarire gutenerwo kwago ni atongora na araba ugite untu okugutiona kinya stima bakinambere kwa bakioroteria kara ntongore ciago bakiuga bathinambere kwa bakibaririkana kirimirande yothi nambere mwendo wa laibuni niwe guturikithiria riboti ino. Kariba kiborione na ntumburi erere wandini ya kibiri cha bore ni baukerere cha bona na mbungu wa bore rende kiri Mugambi na nikiraba kuana bateyaniri kiri mirandi ya weti na mbere iliyo barabara na stima onto bateomba wikundi ya buru anto aja kwetu itotigia anto au njathe tu itina connecting ya stima na nyu that tu tutenda any transformer nonto already tuina transformer ithatu ciombo tukundia mwangi no within 600 meters ira bataraira na ingeretio tumana mantu jau igita rinene nenya mweshimiwa kwa ujo gwito meshimiwa rindikiri anko mwerencha mono no thiro nti mwerencha na nti kumenya niki areka kujukia atu eu no ntu especially janande mathomo jaragarukire uju utinje tena stima na mwana ora no tena stima especially jabagituma na bagituma onge kire among that two houses kwina challenges nyingi muno no nturibo kurukirwa imantu ja maingi ontobone na tuweja ki barabara especially woni ndembaunda ya barabara eje ya zero grazing eje niyo kinya mwirigi ejere arambonia matharau arenja kwa baba mwanake peke yake aratiga kwa mutano ngina na kwa muturi owe kankwire batue thine atu no stima ira tuthiurunkiri stima twakaraja antu bate mwene yani tutikwenda transformer mheshimiwa atekite akaenda gututethia tutethioreja atwikira yani atwikira stima na bakathoma bwega eja agatuthiria kwi kajira ga gwita skuru akanisa ine Methodist katika rabati ndukura kurete ana abeta ira roji rugeta kana bageta koro bakaunua karoji kau ikarabati yake yani tutiona gutwikira karabati yau kwina kanisa kwina skuru ana bagwita kwa tukona challenges nyingi yani ethe twaira ntukura bakainyiria bonkake ibato nyiri nyatwe tuguruibo tumbe bachokia kare na rero mbareo ke mbungo yo notiela na kwithara no batethia na mirandi eye na nikenda kinya baba kona weru ya Kenya barabange na ndi atumuromba na tige gwika kaigwatia eja kugaga twikira 2027 arego twikira nandi akeja gutugwatia stima kairi nonturu rwa rumenyerie na nandi atukuromba atiri barabara jeu ni jukweni nonto wawire ni national government atukuromba ri ndikiri ateki responsible ajukire barabara eu ajuke kanya kakukitata kakuthithia barabara eu sima iga tutethia tuthwe tukirire inya mantu ja kuthia interview maria ja ng'ombe iga tutethia na kuthoma bwega batena stress cia stima tena rito kwenda mantu muno thimuni ithomo ibi kwenda nya thimuni etho tena stima mwana ku ateta mbere agatigiro ibangi ko ibagere tutethia tuthwe mbere oja bangi nayo mbeto ya mwanya burukirire ndikiri Mugambi ndikiri ochenchie meore yaku nontu nwarayo kirumana no rumanere maruru indeku wachoko rumana majalene secondary mearie ochenchie na mearie mega kire antu nontu JC eje
nä thå mono igågwa ntä kå menya na tomba kå thitha ndene ntumbåri kana ndene mbå rä antå babaga gwä tä kä ria. Nikiripotera Meru TV kuma Bore Mbita wa Mwende wa Laiboni. Ibwega nuntu bwa riboti inu na njira inkinyaniriku na riboti inu igatukinyithia muthia wa maratu kubangirite kiri metha yetu ya ntheto na katho cha mwanya tu nuntu bwa kwina mbere kwigua gitara kuraitha Meru TV raithiritwe gitamba na gwitigirika kunthe kathetuni ka Mumiru menyothi kuraya nuntu nguchokera twina mbere kwetukirithaga mara mekiritwo rito na gukorerwa rangi ndeni ya mangatheti.